Мухьсин, уэ иджыри къэс хьэ фыз къыумышарэ? Къэсшэн сиӏэкъым, сопӏащӏэ. Дауэ? Хъыджэбзыр пэрыхьэтщ. Э, э. Дэ къызэплъыт. Нтӏэ, си къуажэхьыр къапщӏэмэ, сыкъытебгъэхьащ. Сыбдэкӏуэн. Хьэндыркӏэ щӏедзэри, къуакъуэкӏэ еух. Сыт ар? Пыл. Хьэуэ, егупсысыт. Хьэндыр? Къуакъуэ. Пыл, зо. Мухьсин, сынохъуэхъу, къэпщӏащ бзаджэжь, щхьэгъусэ къыхэбуда. Мухьсин!